Newydd erbyn y fedal yma, medal hir Wasanaeth y Gymdeithas, Hefin Parry, talwrn y Môn. Llongyfarchiadau calonnog i chi Hefin. Ie, thank you very much. Rwan ta, ma'ch gyrfa chi'n mynd yn ôl rhai blynyddoedd bellach. Dipyn o flynyddoedd. Lle mae'r amser di mynd? Hanner canrif. Hanner canrif. A lle dechreuoch chi weithio? Yn Brydrodyn yn Llangaffo, yn sydd ar ysgol. Neddon ni'n no cyn mi fedar ysgol wedi gwir. Dwi'n drog. A wedyn, o fanna wedyn at Iorwaith i Llangefni. Ac at Edward Williams wedyn. Ie. Am 37 o flynyddoedd. A teulu Edward, a Dafydd i fab o fyma sydd wedi... Hyw yma. A Hyw, benderfynol y galwch chi'n Dafydd sydd wedi chenwebu chi. Be di'r atgofion ta? Ti'n cofio'r gŵr bonheddig yma'n hogyn bach? Neu pan o ti'n hogyn bach? Ie, pan o'n i'n 4 oed, dwi'n cofio'r diwrnod yn iawn. O'n i'n eistedd ar gefn yr Zetor efo dad, a ryw ddyn yn dod lawr y lôn. A dad yn dweud, pwy ddiawl di hwn. Da ni mor ffodus ohono fo, mae wedi bod yn wasanaeth hir. Da ni wedi bod yn lwcus iawn ohono fo i ddweud gwir. A beth sydd eich cadw chi Hefin i weithio fel ydych chi wedi bod yn gweithio chi? Ydych chi wedi cael dipyn o bleser a mwynhad, mae'n siŵr? Mwynhad o'n dwy. A beth sydd wedi gweithio, dydyn nhw'n byw ddigon pell off y ffarm, dydyn? Yn hywyn oedden nhw, meirionydd? Dydyn nhw'n gwybod beth o'n i'n neud. Gofyn rai bod nhw'n tystio chi, dydyn? Wel, maen nhw wedi gwneud chwarae teg. O mae hynny'n beth mawr ac yn gyfrifoldeb hefyd, Hefin? Mae o wedi gwneud. Mae wedi gweithio ddwy ochr, dwi'n meddwl. Felly, fydd yna ddathlu rwan ta bod y fedal yma wedi dod, achos mae pnawn yma, da chi wedi cael dipyn o sploet yma heddiw yma, do? Do, da ni di. Teulu pawb yma? Sa can i fynd bach extra tam nos yma. Da chi'n un am y sioe fel arfer hefyd? Dad, dangos gwerthau commersial sydd reol, ond dim lenni. Dwi'n dod yn ôl wy'n nesaf, lle gen i fwy amser i dangos yma. Ond da chi dal i weithio felly? Mae gen i le bach yn un, a wedyn... Yn talwr? Yn talwr, ie. Ie, beth sgynnoch chi? Bichod, a bichod lloia. Ie. Felly does am ddim ymddeol bod chi wedi derbyn yr hir Wasanaeth? Mae rai gorfod i wneud, be? Oes, oes. Be di'r boddhad a be di'r mwynhad ydych chi'n gael? Gatch. Ie? Mae'n anodd ffidio geiriau weithiau, dydy? Ynddi, mae. Mae'n ffordd o fyw, mae'n siŵr, dydy? Ynddi. O'n i'n rhyw ddwy filltir, yng Nghartra fi rhyw ddwy filltir o Gyncarog. A wedyn, mynd a dwad, a wedyn oedd reit agos, a wedyn rhwng adra a Gyncarog. Bichod o lloia, gweithio yn ddau le, a wedyn... Nôl ymlaen. Nôl ymlaen. I gloes a Hyw, mewn brawddeg, sut fysa chi'n crynhoi cyfraniad hefyd yma? A phobl debyg iddo fo'n de, sy'n gwneud y math o waith? Oedd na 5 neu 6 o bobl heddiw yn cael medalau hir waith, a dangos mae o wedi bod yn ffyddlon iawn, gair sy'n dod nôl atai. A da ni wedi bod yn lwcus iawn ohono fo. Wel, am y ffyddlondeb yna, llongyfarchiadau calonnog i chi hefyd, a mwynhewch y diwrnod. Diolch.